PMAY-G installment atangka lahenlo kechengcheng along abangke 32,500, 48,750. Lapuson thakthaksi nanglitum jongsi nangli hem akaprek atum sitame do pulo tangte nanglitum kosonsi installment atangka chelangji ma hem ingni joi pen labangso aphuthak chethan sinang. Kechengcheng nanglitum damnoi lake Google along damnoi, Google along damra ladak search noi. Ke-search noi abangke rhreporting.nic.in. Ladak highlight nangpilo Pradhan Mantri Awas Yojana official website along. Ladak click pen nanglitum lapuson a-page nangchingpupo. Ministry of Rural Development, Pradhan Mantri Awas Yojana pu. Lalo pulo tangte nanglitum methang kali pusitame anut kaprek aphanta check thekpo mate nanglitum jongsi keron hemso longdun pulo tangte nanglitum sitame installment atangka che-check longpo. Lasi labangso video nanglitum akaprek ta kelang longji aphan la full notification bell along ber-ikdet noi, channel subscribe ikdet noi. Lalo pulo tangte nanglitum akaprek video ta lang longverpo lapuson thakthak kaprek kaprek video si chethan namnang. Non abangke la athaksi ar-e na three dots along nangli click non. Dak click etlo pulo tangte nangli lapuson interface theklongpo. Arvi anatthu abang, arvi thu anat abang, dak stakeholders pu ladak click ra. Click non, anlo pulo tangte dak PMAY-G beneficiary ladak click phit noi. Dak click etlo pulo tangte ladak enter registration number pu ladak pineji. Nangklangji lasi enter registration number abang nangli ladak chethap moi. ID number. ID number thapdet penlo pulo tangte nangli ladak search pu adim along. Sorry, la submit along nangli click det na. Arno pulo tangte nangli lapuson beneficiary details theklongpo. Abangphu amen pen konat pen ma, ko-an atangka ma kachethap, angton nangli theklongpo. Lake bank, Assam Gramin Vikash Bank lo, verified, IDFC kadokave sob, konat pen ma, arong konat arong ma, ladak nangli chetheklongpo. Lasi nanglitum jongsi hala ID number abangke nanglitum konat pensi kelong ma pu labang pulo tangte la athak I button along nangli click noi, haladak theklongpo. Kosonsi ID number ke-enji ma, lalo nanglitum hadak theklongpo. Halaso neli dak I button along pilo. Lasi nanglitum hemso atangka abangke lahenlo, 32,500 kechengcheng lo abangke, adunthu abang 48,750. Lapuson thakthaksi kadokave installment ta nanglitum lang thekpo. Lasi nanglitum chinipo pusi ningthelo, kardom.